Berenang lah, aku udah lama juga nggak berenang. Ajak Katar ya. Ah, Andrew, ngana jangan main-main, Drew. Drew, jangan gitu, Drew. Ayo nih, aku nggak bisa nih ditantangin kayak gitu. Masa tadi malam aku minum obat batuknya sendirian, Drew, sebotol. Kagak ada yang nemenin, Drew. Karena teman-teman aku udah pesenin, kalian nggak ada yang boleh tepar karena aku nggak bisa nyetir. Jadi semuanya nahan-nahan. Terus dia bilang, malam ini adalah malamnya Gita. I love my friends. Drew, oke, deal. Ntar aku bilangin Andrew. Kamu ini Andrew. Jadi Andrew ini pekerjaannya tuh susah nyari jadwal, bukan Pak Andrew. Jadi ayo, saya mengikut. Saya mah Sabtu, Minggu, Jumat malam, Sabtu tuh bisa, Andrew. Let's go. Ayo. Atau Drew, akhir bulan tuh di Bali juga ada yang seru, Drew. Kali lagi terbang ke sana, Drew. Ayolah. Wah, si Gita ditantangin minum obat batuk lo. Nggak malam ini dong lo, aku udah pusing. Jadi tadi pagi ya Luf ya, pas pulang aku tuh sampai meringkal di kasur gara-gara perut aku bunyi gitu. Wak. Gara-garanya kemarin sebelum ke perpus aku nggak makan ya kan lo. Aku cuma nyemilin Indomimu ya kan, dikit kali gitu, terus makannya semangka. Harusnya ketika kalian mau ke perpus dan kalian tahu kalian akan ugal-ugalan, kalian itu at least ngisi perut dulu gitu, biar perutmu jangan mules. Nah tadi malam tuh kita pulang jam 3, sekitar jam 5 apa jam 6 gitu, aku muter-muter di tempat tidur aku, gila, ya Allah sakit kali ya Allah. Tapi Pak, kau nggak bisa buka mata karena kalau buka mata pasti pusing. Tapi sepusing-pusingnya aku masih bisa parkirin mobilku. Ini ya Luf ya, aku tuh kan penakut ya kalau disetirin orang. Aku takut kalau disetirin orang. Apalagi yang nyetirin baru belajar nyetir. Kalian bisa bayangkan. Tapi tadi malam ketakutan itu hilang, gone. Karena tadi malam yang nyetirin aku dari lobi sampai ke lantai 7 adalah Prita. Yang mana Prita belum pernah nyetirin aku sama sekali. Tapi dia berani nyetir aku bawa ngelewatin jalanan yang benar-benar dari lantai 3 sampai lantai 7 itu benar-benar tanjakan semua gitu kan. Kalau ibaratnya kayak di Medan itu Sun Plaza, parkiran kanan Sun Plaza itu dari depan ke kanan itu kan yang tinggi kali jalannya ke atas kan. Nah kayak gitu, tapi ini dia lebih berliku-liku. Kalau di Jakarta kayak parkirannya Grand Indonesia yang ya kan Mak, yang Grand Indonesia kan ada yang langsung sampai lantai berapa itu. Nah yang kayak gitu. Nah tadi malam si Prita nyetirin aku dan aku berani, terus aku masih merem kan, buka dikit gini kan, aduh gitu kan. Ibarat katanya sampai kayak gini. Ini pahit-pahitnya ya, buruk-buruknya, worst case-nya adalah kalaupun kami nabrak, amit-amit ya coy. Tapi aku bilang gini, Git, kalaupun kau nabrak atau jatuh nih mobil ya, karena si Prita nyetirnya salah, at least kau matinya sama temenmu. Aku mikirnya gitu. Sampai udah kayak gitu, karena aku udah gak bisa buka mata lagi, kayak anjing, bodoh amat lah, mati. Yang penting aku matinya berdua sama temenku. Sampai kayak gitu. Gila ya, ini gak boleh dicontoh. Tapi at least aku gak nyetir gitu. Ketika kalian lagi di bawah pengaruh alkohol, kan nggak boleh nyetir loh. Makanya si Prita tadi malam nggak minum supaya dia bisa nyetir. Nah, cuma permasalahannya adalah si Prita baru jujur sama aku, Kak. Nah, gue mah bisa nyetir Kak, tapi gue nggak bisa parkir. Kalian tahu, ada kali 10 menit dia nggak bisa parkirin mobil aku. Asik maju, mundur, pas mundur udah mau nyenggol yang kanan, maju lagi, mundur lagi, mau nyenggol yang kiri. Aku kayak gini. Aduh, kalau kayak gini nih keburu abis nih alkohol di kepalaku nih ya kan. Terakhirnya aku bilang, turun kau. Ayo, biar aku aja yang parkirin. Itu demi Allah ya Luf ya, mataku benar-benar cuma aku buka gini. Oke, kira-kira kau akan beloknya muterin 2 kali setir. Yang kayak gitu aku cuma kayak mejem lagi, terus pakai feeling aja.
Dan akhirnya bisa, aku mengandalkan pokoknya kalau udah mau nabrak pasti bunyi nih sensor mobil aku. Udah gitu aja. Segitunya loh. Luar biasa. Rasa percaya aku sama teman aku luar biasa. Oh, Reja Candika masuk. Ditantang Babe berani nggak, Mak? Pesta Pora, karaoke duck down bareng aku Rapot dan Boker Brothers. Berani. Mama berani, Babe. Ayo, Be. Aku nggak bisa ditantang Ija. Kau jangan sama aku, Reja. Ayo.